khajani takung tei buhuk song dorong basingo tui phaike tini ang kakamuk muya lubuya khai ang sung nogo bahai ke kothok kai berang buti khlai jaiman hingkai ang tabo le oi thangsi no sung berang buti ne bahai ke nogo kothok kai jaiman puila nang tini berang buti khai bai an nango iro naji puila nang tui boksa kairo tui kutung khai tonkha sung berang buti khai bai tui kutung khaina kha hingke tui kutung khai kutugri na kha hingke sin mui belai no thogo hingke naji tabo ang iro ani puila ni ro muya berang buti khanya muya ang rugui kaham kaimo nakha patla kale helabui ani muya iro sapuljak muya hingke ba ang rugui na kha muya khison kha ne tui kutu kha hingke ba naji he puila hingke muya khison kha hingke naji tabo ani muya kutugi hike muya berma butui hingke ang tabo iro rene som ani kisa mui kabang hingke ba iko ang som kisa ririkha ani chamis kotor bai ada hai te kisa ririkha iko naji olo nang thakai som chanai te kisa rinai ang hingke tabo khai rinai ani mosa kathang ang rawi kaham kai sunya jang phego kori kha mosa kathang mo hingke rikha berma moso eglogi ang sui kaham kai ririkha mo makai sini tibrasani chamung berma putui mui belai ni thogo imhai mui rok songkha hingke sini te kuno mui phanje nangya hingke naji tabo ani somoso berma mukhana iko tabo ang 1-2 minute ulo haine thaipikha ang tabo khairine ani lubiya mo muya o lubiya rikha hingke berma puti belai ni thogo hingke ang tabo lubiya khichonai naji lubiya kaham kai sui ang najang hi rawi sini muya mui hingke ba kisa kaham kai ma songo muya ro hingke 20-30 minute hai songka hingke ba belai ni thogo hingke ang tabo lubiya ri mono kaham kai koli rigra kha abon ulo hingke rine ang tep tong kero manai ang kholobo rinai mo 1-2 minute bagai hingke naji tabo ang hai 1-2 minute ulo khaipikha ani lubiya ro muti ong bai kha hingke ang tabo ro khichana ani kakambu na ang sui kaham kai kisa tui kutung khaioi ang kakambu baklap khibinya kha naji baklap ro khibkha hingke belai ni kaham sung sana ni kuno problem kri iko meke baklap khibinya meke jotono khigoro ro tane kakambu mosom thari kha ani berma butiyo hingke ang kakamo rimani ulo hingke kaham ke kuturnai te bo 5 minute hai songoi abolo hingke ang karinai hingke naji tabo ang 5 minute ulo hai phaipikha iko ani mui rok joto mubai kha lubiya rok hingke muya rok kaham kai mukha iko kakamo khichomani mukha hingke ang tabo khichonai ro paithago hingke ani banta ani berma puti tini ang banta rinai hingke tabo banta rikha bantara rikha hingke belai ni bahai moto mongo imakha sini chamung hingke ang tabo som kisa sanai nainai ani som bahai ongkha hingke naji ang tak som sanai naikha belai no som nangkha mui bo belai ni thoksukha sini tibrasani mui chamung se hingke ba sung belai ni thokjagom tikhai hingke norok ani mui songmana kebo naithokjagui tongkha hingke norok like khaidi kabang khai share khailai norok ni bayaro kabang khai te norok ani channel kebo katalongoi tongkha norok subscribe khaina tapokdi te bell icon o semnani bo tapokdi hingke norok basanga toisa hai katal video tui ang norok bai malai phinai।